Hai ripengrang, gitalgipa video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Degimina mijalni bakode an·ching tangka load ka·ani gimin ba an·ching tangka add ka·ani gimin mijalode an·ching skijokmo, an·chingni Jio Post Lite application-o maikai tangka bank-oniko an·chingara transfer ka·genchim ba an·chingni wallet-o dongenchim, iani gimin an·ching mijalo skirangjok, jemangan nikujachim anga I button-o on·atenga, uko na·song nibo, unode na·song ma·sigen. Uni gimin ua bank-oniko na·song add ka·bojok, add ka·ani ja·mano da·alde recharge ka·ani gimin na·songna sketgen. Maikai na·songara recharge ka·genchim. Je number-nabamo, chong·motin, je number-na nimna aganengon saksa sakgipinni number-na Jio mangmangnasan man·aigen ne, uni gimin an·chingni family-oni sing·enga. Ia Jio Post Lite application-ora dingtang dingtang number-naba ka·na man·aiama, jereke Vodafone, Airtel mo, uandakgiparangna man·aiama nimna aganenga, ian man·ja ne. Mangmang Jio sim mangmangnasan man·aigen ne, Jio mangmang sim-nasan man·aigen, uni gimin na·song ka·bo. Aro adita tangkarangko na·song earning ka·na gita man·gen mo. Jio sim-rangna na·song ka·bo, maina bajarrangchi manderang ka·a, uni gimin nang·on ka·aigen, unode na·a ka·atgenchimode mo. Uni gimin na·song aditarangde tangkarangko earning ka·na gita man·gen. Ian bang·ede ong·ja mo. Uni gimin bang·e customer man·genchim ong·ode bang·eba ong·aigen, indiba bang·ede baniko man·gen mo. Songtang songtangnikode at least man·genba mo. Uni gimin nang·on recharge ka·aigen, uni gimin na·a agangenchimode. Aro nang·o recharge ka·oba ka·jaoba mo, nang·ni sim-ni mangmangkode ka·na gita man·gen. Uni gimin na·a saksa sakgipincha re·anggenchimode na·a maming commission-ba man·jaba mo. Uni gimin nang·ni sim-na na·a ka·emina dongaibo mo. Uni gimin dokanrangchi re·angna gita nangjaojok, na·a noko dongarin mobile-chi na·a recharge ka·na gita man·aigen. Unide badita an·chingna namgenba mo. Uni gimin na·songna ia video-koba tariatenga, maikai na·songara recharge ka·na gita nanggenchim. Complete detail ong·enba na·songna ia video na·songna aganenggen, na·song video-kosan bon·e niangaibo aro na·song maiba sing·anirang donggenchim ong·ode comments-o comments ka·atna gita man·gen. Maiba topic-rangni kosako na·song video tarianiko namnikgenchim ong·ode na·song comments ka·atbo, anga ua topic-rangni kosakoba video tarigen aro jemangan sing·engachim aro jemangan sing·aha uamangni mitam mitam sing·anirangkode anga video tariatna gita man·jaenga. Uni gimin ka·sinsin tarigen, na·song sakantini sengbo aro chakchikbo ne, unode anga ka·sinsin na·songni sing·ani gitaba tariatgen, maina anga screenshot ka·e donenga, uarangko ka·sinsin anga somoi man·joko video tariatgen. Uni gimin jerangko nangengachim uarangko skanggipa anga select ka·enba video-rangko tarienga mo. Uni gimin da·alde an·chingara maikai recharge ka·na gita nangachim, maikai an·chingara da·alde recharge ka·genchim, iani gimin an·ching da·alo niangskana. Uni gimin an·ching da·ode mobile screen-o re·na. Jio Post Lite application-ko open ka·bo, open ka·ani ja·mano indakinde rong·genba mo. Uni gimin iano na·song mijalo anga na·songna ka·enba mesoketjok, uni gimin tangka load ka·e mesoketjok, ia na·song nikenga. Degimingna da·ode na·song ia kosako na·song nikengaba mo, recharge-ni option-ko. Ia kosako na·song nikenga recharge-ni option-ko, ia recharge-osa click ka·atbo, ka·atani ja·mano indakinte rong·gen. Ianode na·a je number-na na·ara recharge ka·na am·engachim ua number-kosa ianode enter ka·na gita nanggen. An·tangni number-ba ong·naba gnang ba sakgipinni number-ba ong·naba gnang ne. Je number-na na·ara recharge ka·na gita am·engachim ua number-kosa ianode enter ka·atbo. Uni gimin nang·ni number-ba ong·naba gnang ba sakgipinni number-ba ong·naba gnang. Uni gimin anga enter ka·atgenok iano. Uni gimin na·aba enter ka·bo mo. Je number-kon na·ara recharge ka·na gita am·engachim. Enter ka·ani ja·mano iano na·song submit-ko nikengaba mo. Ia submit-osa click ka·daibojok da·ode enter ka·ani. Da·ode na·song recharge plan-ko na·song da·ode select ka·bojok, baditaniko na·songara chipgenchim. Uni gimin iano dingtang dingtangrang donga na·song nikengaba mo. Anga 555-niko na·songna ka·e mesokatenga, 555-niko. Uni ja·manode iano na·song buy-ko nikenga, buy-o click ka·bo. Ka·atani ja·mano iano enter your MPIN, chong·motin na·song jen somoio sign up ka·a, sign up ka·miting somoio na·song MPIN-ko gapatna nangaba mo, uan password-rang ong·a ne, ukode gisik ra·na gita nanggen, uako na·song enter ka·bojok, anga enter ka·engjok. Ka·atani ja·mano proceed-o click ka·atbojok mo. Proceed-o click ka·atani ja·mano ian ong·aijok, nikama. Payment confirmation, thank you, your transaction is successfully. Inenba iano nakatenga. Ja·mano an·ching account-nikoba nina. Ia nikama an·chingni account-niba den·angjok. 555-de mo. Uni gimin da·ode anga ka·donga na·simang sakantin ma·siegenok. Uni gimin maikai recharge ka·na gita nangachim na·songna detail ong·enba aganataha. Uni gimin maiba indakoba na·song detail ong·e agangenchimoba na·song maiba sing·ani ba doubt-rang maibarang donggenchim ong·ode na·song comments-o comments ka·atna gita man·gen. Aro video-ko namnikgenchim ong·ode na·song like ka·atna gita man·gen. Aro nang·ni ripengrangnaba share ka·atna gita man·gen. Aro na·a gital mande ong·genchim ong·ode da·alsa angni mikkangko nikgenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·atbo, ge·gittam kanjiro nakatgen. All inggipako sikdepetbo, chong·motin kosakbatgipako, unosa angni gital gital video upload ka·o notification-ko man·sona gita. Uni gimin na·simang sakantiko mitelna gita kusi ong·bea. An·chingni family-oba mijaon 19,000 ong·aha mo. 19,000 ong·aha, uni gimin mitela, 20,000 ong·na gita sepangenga, uni gimin na·songni support-ko nangenga. Na·song uandaken support ka·angbo, aro uandaken share ka·angbo. An·chingni family-koba an·ching grow ka·atna. Uni gimin sakantikon mitela. Bye bye.